I will love you until my dying days. Pase lo que pase.
Pero ¿quién coño se cree esta zorra que es? No le lleva a ser la superprotagonista, sino que se trata de ser Era muy zorra ni cuenta se da. Pobre. Ella no sabe lo que es el amor, solo conoce al Señor dinero. Y la única vez que sintió cuando le pagaron uno de los grandes. El amor está a guaso de ver.
que no consigo localizarte. No hablarías con el poeta. ¿O no? Otra vez no. Vamos, tanto movimiento acabará por matarte. Espera. Tengo que hablar contigo. Eres poeta. Sabes que sin dinero no es más que perder tiempo. Ya por mí, no me gusta perder tiempo. Estoy terriblemente enamorado. Yo no puedo lograr. Pero, ¿cómo no puedes enamorarte? La vida sin amor es terrible. Vivir en la calle, eso es terrible. No. El amor es como lo exige. El amor es algo esplendoroso. El amor nos eleva. Todo lo que necesitas es amor.
All you need is love. Girl has that to me. All you need is love. She runs up on the street. All you need is love. Love is nothing.
En el musical espectacular, se el amor platónico, imposible, idealizado entre dos... ¿Y Satín? ¿Acaso nos cuenta todo aquel que en una forma u otra se enamora? Solo un poco como tú, pero eres el poeta. Amigos, pero el medio metro está intentando organizar estos minutos. Digo que si a lo mejor queréis hacer algo útil como esta vida, doctora. Gracias. Como intentaba decir, en el musical Espectacular no va a continuar. ¿Qué? ¿Cómo no? El espectáculo es nuestra forma de vida. Sin ella moriría. Por mí que se muera. Yo no estaré pagando para que Satín se lo pase bien con ese poeta. No, querido duque. Satín y el escritor no coquetean. Él es nuestro director, ensaya, pica. ¿Se cree que soy idiota? Al contrario, señor Duque, al contrario. Usted es una persona inteligente, lista. Estoy seguro de que Satín estará encantada de planear una cita con usted esta noche en la torre, por ejemplo. Bien, nos vemos esta noche. ¡Locos! ¿Qué queréis? ¿Arruinar? Más vale no crear más sospechas. Bueno chicos, continuemos ensayando. Que el amor en el teatro y la belleza... Tranquilo, medio metro. No se van porque no quieren escucharte. Tú tranquilo. ¿De verdad? Sí. Más bien se van porque no son capaces de verla, ¿no? El teatro popular es adherido a la presión del amor. En los bordes de Buenos Aires cuenta la historia de una prostituta y un hombre.